Умонь-умонь шкасто вейке велинесэ эрявсть-аштесть атя ды баба. Весть тунда озавтсь атясь репс. Каст, каст, репски, каст покшосто, ламбамосто. Ютась шка. Репсэсь кайсь покшосто. Сась атясь репсэнь таргамо. Тарги, тарги, а таргави. Тердизе атясь бабанть лездамо. Баба, а баба, сак репсэнь таргамо. Бабась кундась атянтень, атясь кундась репсэнтень. Тарги, таргить, а таргави. Тердизе бабась нучкиненть лездамо. Нучкине, а нучкине, сак репсэнь таргамо. Нучкинесь кундась бабантень, бабась кундась атянтень, атясь кундась репсэнтень. Таргить, таргить, а таргави. Тердизе нучкине жучка кискиненть лездамо. Жучка, а жучка, сак репсэнь таргамо. Жучка кундась нучкантень, нучкась кундась бабантень, бабась кундась атянтень, атясь кундась репсэнтень. Тарги, тарги, а таргави. Тердизе жучка Мурка каткиненть. Мурка, а Мурка, сак лездамо, репсэнь таргамо. Много есть республик у России. Каткинесь кундась кискинентень, кискинесь кундась нучкинентень, нучкинесь кундась бабантень, бабась кундась атянтень, атясь кундась репсэнтень. Тарги, тарги, а таргави. Сизесть. Тердизе Мурка каткинесь чеерненть. Чеерне, а чеерне, сак репсэнь таргамо. Чеернесь кундась каткинентень, каткинесь кундась кискинентень, кискинесь кундась нучкинентень, нучкинесь кундась бабантень, бабась кундась атянтень, атясь кундась репсэнтень. Тарги, тарги, таргизь репсэнть!